Don emañ e Klison, ur gêriadenn a 7500 annezad e traoñienn al Liger. E su Breizh emañ Imperio, e strejoù ar pezh zo anvet Italia bihan al Liger-Atlantel. Klison a zo anezhi ur mesklaj dibar a savadurioù eus ar Grennamzer hag al levezonioù a Vro-Italia. E kalon ar gumun e sav tourioù ar c'hastell-kreñv. Un test eus istor ar vro evel-just, met ivez ur gweledva war an trowardroioù. Dorioù Breizh, ar Winieg hag e Vuskadig, ar Stêr-Sevr ha tachenn an Hellfest. Bep bloaz e vez gwisket e chupenn-du gant Kerklison da zegemer ar brasañ festival sonerezh metal a zo en Europa. Miliadoù ha miliadoù a dud o tont eus pevar c'horn ar bed evit tremen pevar devezh war ar pezh a zo deuet da vezañ kêr-benn ar rock. Asambles vo tremenet dorioù an ifern. Mont a rin da gantreal a leurenn da leurenn, a davarn da davarn evit ober anaoudegezh gant liesseurted ar sevenadur metal. Diskoachet vo kinkladurioù a bep seurt, delwennoù divent pe munudoù pep tavarn. Ha kement-se ledanet war 106 devezh arat ha 60. Allez, deomp dezhi!